Ja, U-Freunde, herzlich willkommen zu GTA 5. Oh yeah, it's gasoline that gives it the kick. Jo, ich hab den Krempel da oben rechts mal wieder mitlaufen, weil ich ein bisschen, ja, Einstellung und so, ne? Gucken, es gibt eventuell gleich eine coole Szene, wenn er anfängt zu gluggern. Nee, irgendwie nicht. Ich hab das gerade schon mal testweise laufen gehabt. Wir spielen wieder mit dem Irren hier. Ich weiß gar nicht mehr, wie hieß er noch? Lester? Nein. Nummer Frank war unser brauner Freund. Michael war ja mit seiner kleinen Villa. Ah, jetzt kommt's. Na. Ich hoffe, dass ich da irgendwas in die Binsen. CPU qualmt. Volles Rohr. Grafikkarte auch fast, aber die braucht halt mal so ein bisschen ihre, ne? Luftlöcher. Trevor. Ah, alles klar. Ja, jetzt wissen wir wieder, wie er heißt. So, wir haben ja keine Zeit eigentlich. Wir wollen ja weiterspielen, ne? Chinesen hätten wir hier im Angebot. Und Fremde und Freaks. Und da das so nach einer gewissen Pause eigentlich ziemlich gut passt zu diesem Trevor. Fremde und Freaks eigentlich. Also Freak ist er ja selber auf jeden Fall. Ja, das ist ja ganz klar. Fahren wir da doch mal hin und gucken, was sie so haben, ne? Was sie zu tun haben. Nicht? Wer packt denn seinen Reifen da? Ich bin an der Straße. Soll man nicht mal vernünftig parken hier, du. Ah, ich glaube, er will Rehe schießen, ne? Kann das sein? Hey, Bud. Erinnere mich da noch an etwas. Ganz vage. Ich weiß gar nicht, ob ich das schon mal durchgespielt hatte oder nur einmal fast durchgespielt hatte vorher. Is the season for it? I don't give a shit about no season. Ja, Saison. Oh, good, huh? Don't let the regulations get you down. That's what I'm saying. Hey, hey, hey. You want to come hunting with me? It'd be real neighborly of you. Hell, why not? All right then. Up here with you. Na dann. Cletus. I got just a thing. Let's raise some hell, neighbor. Oh, I'm in. I'll introduce you to one of my all-time favorite pastimes. You're gonna love this. Okay, you see them three big satellite dishes? A decent shot, and they'll go down easier than a whore's drawers. You're a real pillar of the community. Half the folks in this town would sell their own mother, and most of the other half already did. Screw them. Satellitenschüssel. Aha. Ja. Seht ihr Satellitenschüsseln? Hey, könnt es mir ja nicht sagen, ne? Scheiße. Achso, da. Ja. Dann. Yeah, that's it. Give him hell. Shoot another one. Da ist noch so ein Apparat. No more reality TV for you, Flagge. Mrs. Gilbert. Okay, one more for the... Boom! Didn't I tell you this would be more fun than a barrel full of pussies? Ooh, you're a classy date, Cletus. No denying that. Now drive us up to that abandoned schön motel. Cappuccino nebenbei hier. I got an even better idea. Wie gibt es zum Motel? Ja, dann machen wir das mal. Mal wieder ein bisschen was ruhigeres spielen. Ich habe zwar jetzt F1 2012 müsste es gewesen sein, mal angespielt, ja. Shadow Warrior 2 durchgezockt mit Chakando noch. We'll take your vehicle then. You've got way too much time on your hands.
Nah, this is just a bit of foolery. I've been busier than hell with the real hunting. The money in wild organic meat these days, you wouldn't believe. Them hipsters will give you their parents' last dime for it. It's gotten so I can't even keep up with the demand no more. All this eating uncle, small batch, farm-to-table bullshit. You know, I could maybe use another pair of hands if I can get you up to snuff with that rifle. You keep on criticizing my shooting, you'll be starring in a snuff with that rifle. Here we are. I bet you never shot out the tires on a car before? Oh, you'd be surprised. Well, let's see what you got then. Ain't you gonna shoot anything, Cletus? Nah, I do this all the time, and I wanna see how you deal with a moving target. This is perfect right here. Pick a car and shoot a tire. Good plain old fashioned fun. Reifenlichter schießen. That's it, beauty. And again, Trevor. Sandy Shores. And again. Now we're done. Nice! Go on, one more, just for the hell of it. What the hell? What the hell? I never knew you were such an agitator, Cletus. All these damn tourists coming out here to gawp at rednecks. Give them what they want, I say. Hey, not too bad, Trevor. Right, let's change it up. Come on, follow me. Komische Nummer hier, aber gut. Wenn das so ist, ist das so. Don't get much better than this, does it? The two most popular guys in town. Am I glad I ran into you? Ain't nowhere near this fun being antisocial on your own. Whatever cranks a tractor, I say. What's up next on the hillbilly anarchist agenda? Ever shot anything with a face? Actually, let me ask it again. Ever shot anything with a face on four legs? Now, Cletus, it's important you realize I'm a man plagued by vicious rumors. Fine. Let's head for the roof. I seen some coyotes hanging around down by the road. Reckon it would be real neighborly of us to get rid of a couple. And we are nothing if not neighborly. Oh, ja, na denn. Ne. We'll get a better shot from FFN. Up here. Weil die Ruine hier. Und Tauben schießen? Na. Tatsächlich. Looks like we got two packs of coyotes down there. Take a few of them out and the rest should scatter. Kojoten, mhm. Da also. Sing to me now, song dog, and another. Dropped it like a bad habit. I think you got one more in you, Trevor. Have we got coyotes down there and a chicken up here? Awesome. Hellfire! That should do it. Nicely done. I reckon you should tag along next time I go hunting out at Palito Bay. I'll show you how to bag an elk. Why not? All right, gotta go. I'll send you a text when I'm about. Ja, denn. Bei Verein, Hilfe, Hilfe. Was auch immer, Abschluss 67%. Meinetwegen. Keine Ahnung. Was man da hätte besser machen können. Setzen wir uns in den Wagen und speichern oldschool ab, wie es früher in GTA war, ne? Ab zur Garage. No harm done. Naja, sabbel morgen mehr. Komischer Typ.
Ich muss schon sagen, jetzt wo ich mir eine Weile Shadow Barrier angeschaut hatte, ne? Das war so verdammt quick bunt. GTA 5 sieht echt schön aus. Ist nicht so übertrieben buntes Zeug hier, ne? So, da geht's lang. Das hätte ich auch so sehen können auf der Karte, aber na gut. Gefällt mir besser, GTA 5, definitiv. Optisch. Ist da jetzt noch so blau? Was man von der Zeit her wahrscheinlich auch noch, ne? You look so effing hot. I wanna hump you right now. We're never gonna find a cab out here. Are you okay to drive? Hey, hey you! Buddy! Can you do us a massive favor? It's the little lady's birthday and we are really fucked up. Can you drive us back to our motel? Our car's like right there. You could be saving some kid's life. Think about that. Try to do the right thing here, man. But of course, you two are a hot mess. I love it. Das kann er vom Karma her wohl ganz gut gebrauchen. Get in the back, out of your way. Baby, don't breathe whiskey on the nice man. So where can I take you? Ich weiß nicht, ob ich das so richtig mache, wenn ich da einfach einsteige, aber gut. We're staying at the hotel southwest from here. Thank you so much. You have like the best tits in the whole world. If I didn't have to work for a living, I would just play with them all day. Oh, you so bad. Oh, that tickles. Verkehrte Taste. Yeah, you like that? Just wait till we get back to the hotel. Ja, ne? I'm gonna get medieval on those puppies. Ja, super. Oh God, you know what that does to me? Shift that sweet little. Wenn die dann nüchtern sind, dann ja. Die Welt anders aus. You smell like cigarette and buffalo wings. It's making me so horny. Ja. Come on, give me a slice of that giblet pie. Fahren wir die mal noch eben nach Hause. Was ist mit dieser Karre los? Ach so, ja. Ist klar. Hey, what are you crazy kids doing back there? I tell you what, while you're sweeping the front porch, why don't I work on her back plumbing? Huh? What did you say? How about I suck those kidney stones right out of your balls, big guy? Get this party really started. Das kann mit diesem Charakter nur in solchen Geschichten enden, ne? Stop. Vor allem so wie ich fahre, macht das mit Sicherheit keinen Spaß. Aber gut, wenn die besoffen sind, dann naja. Ne? Die sind echt gut drauf. Go easy on the paint job, man! Didn't I tell you this would be the best birthday ever? Thank you. You're like the best. We've got a little unfinished business to attend to. Ja, komm, kuschel zu Hause weiter. Smells like fishmongers in there. Wundert sein. Lässt sich das echt noch steigern? Oh Mann. Ich glaube nicht, Freunde, oder? Alles, was mit diesem Charakter zu tun hat, ist einfach die Härte hier. Fahren wir speichern. So, ein bisschen Cockpit-Gekruise, ja. Zeigt KMH an, ne? Okay. Was schafft er denn hier? 80 oder was? Oder ist das da unten? Die zweite Skala mit KMH und der macht 120. Ganz witzig, wenn man bremst und der quietscht, der Motor einfach verschwindet. In dem Moment.
Irgendwas ist da mit dem Sound schräg. Bei diesem Spiel. Das war aber mit Realtek schon genauso und über HDMI. Kann man eigentlich mal kurz reingucken, ne? Ach, da war es doch Audio. Ah, spielt ja mit Kopfhörer, insofern. Ja, Musik habe ich mit Absicht runtergedreht wegen Copyright-Geschichten, also eigentlich. Ja. Keine Ahnung. Bisschen buggy, ja. Ging aber schön mit dem Arsch rum in die Kurve, ne? An der Kreuzung. Kann man mal machen. Yeah. Ich wollte eigentlich speichern. Oh, Womb Raider an der Wand, ja. Ja, dann. Naja, mach mal ruhig noch einen neuen, kann ja nicht schaden. Bleib so wild. Ja, und das soll es dann auch gewesen sein. Und ja, bis zur nächsten Folge GTA 5, ne? Bis dahin. 1000.